sira hela iha fatin ne'ebé ke difisil, ou karik ita-boot sira hasoru difikuldades ruma. Ita labele hela iha situasaun hanesan ne'e. Wainhira ha'u ko'alia katak labele hela iha situasaun hanesan ne'e, katak labele toman ho situasaun hanesan ne'e. Ita presiza hamriik, ou halo hamriik ita-nia fiar. Ita presiza halo hamriik ita-nia esperansa. Ita presiza halo hamriik katak ita-nia fiar katak situasaun ne'ebé ke ita hasoru agora daudaun la'ós permanente. Sei muda. I tenke muda. Entaun, importante ita mós determina ba ita-nia an katak situasaun ne'ebé ke ita hasoru labele hanehan ita, ou labele hamonu ita. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak Ana nia foti desizaun, nia determina ba ninia an rasik. I ha'u gosta iha versíkulu ida-ne'e, versíkulu 14. Pertama Samuel, kapítulu 1, versíkulu 14. Ana nia foti desizaun hodi buka Maromak.